Inilah tanaman alpukat yang tempo hari videonya sudah saya upload. Jadi sekarang hasil bersih-bersihnya seperti ini teman-teman. Alhamdulillah ini udah nampak nyaman tuh. Jadi dibikin lubang seperti ini karena mau bikin kalen ini terlalu dekat tanamannya. Nih kalau yang pinggir kalen manjang sana, terus ini manjang ke sini. Jadi buat selokan air. Jadi yang kiranya masih renggang, daunnya belum empuk, kita bikinin kalen seperti itu. Wah, ini habis saya punggil pupusnya tapi sudah tumbuh lagi. Dan itu ntar dipotong lagi yang atas, yang naik. Dan itu teman saya di sana itu, kita samperin ke sana yuk. Nah itu dia, kita samperin ke sana. Jadi kemarin sudah saya semprot daun, sekitar 10 hari ke depan nanti kita semprot lagi. Oh ini kurang lebat. Wih, kebakar tau dong si Toto dongkel teng. Oh. Oh. Ya. Bagus, sip. Wah, kita api ya teng saiki. Apa nih? Saiki nggone kita gasik penek ya. Lagi betul ya. Halo bos, wis masang urung bos? Iki madangke keringet tenan. Madangke keringet. Madangke keringet iki kan? Iya. Cangkulnya itu cangkul mahal, harga berapa itu bos? Wah, kira-kira 200 kayaknya. Oh, waduh. 200. Berarti cemolong ya? Cemolong itu. Ada komputer. Sip. 1 tahun lagi untuk sengonnya habis, kita habiskan. Jadi tinggal tanaman durian sama alpukat. Untuk sementara waktu ini masih tumpang sari sama gendruk, gatel, ente atau tales lah, tales Jawa. Ayo Pak Min. Wah, ono anak muda yang sangat mempeng. Wah, kalau di sini alhamdulillah masih aman teman-teman. Nggak ada yang nggak ada yang roboh. Hanya pohon pisang pada roboh tuh. Itu roboh, itu juga roboh. Lalu yang di sana itu roboh tuh, mana itu? Padahal sudah berbuah, sudah keluar tuntut. Kita tengok dulu. Nanti kalau di sini benar-benar nggak ada yang harus dikondisikan, baru nanti mengondisikan yang tadi banyak pepohonan roboh. Bapak tuh kok naik rono nih, aku harus rono mubeng. Aman. Wah, itu roboh satu teman-teman ini. Tapi yang nggak roboh ini kecil, tapi yang roboh bukan dikit. Kita sendiri itu kalau kita kondisikan. Oke. Tuh.
sebelah sana. Bek. Nggih lah kula mau pun mriki kok terus akeh sing do ambruk kae terus kula mantuk kok geraji. Oh, Ha sing nika do ambruk kabeh nika lek. ayo kan ngene to ya. Ler niku mboten niku nggih. Ora nek kagroke ya ora. Pak, ya Pak, iku kene kene iki ya. Nggih. Enggak, Lek. Ya kana. Tokane sik. Semalam ternyata sudah pada dikondisikan yang di jalan-jalanan itu pun kayu bekasnya semalam itu. Untung sumurnya enggak robohan kayu. Begini ya, bisa begini ya. Dek kunci tok gitu. Tak yo ora iso. Wis tak gaji.